Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hale sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Allo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. An Naga Ngonian. An Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10 nin aga. An Naga Ngonian. An Naga Ngonian. Riomdanga. Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Diyos maring na Sabadong pagkaga mga tugang, petsa 8 bulan na Enero, taon 2022. Hindi po ang sa inyong lingkod, Alan Riomdanga. Live kita mga tugang na nadadangog sa 100.5 Idol FM, siringman sa 89.5 radyo natin. Live na nadadalan sa Naga City Government Facebook page, as in An Naga Ngonian News Facebook page. Mga tugang, ngunya na aldaw sa tuya pong mga kaibahan, sa tuya pong alkalde, aban-aban, tangarig pong mapag-ulay-ulayan, sa tuya pong mga lakdang na igiribuhon, katakod kan pag-escalate liwat sa syudad ng Naga, kaibahan kan iba pang mga major cities in the country, escalating the city to level 3 for COVID-19 response. And after kayo mga tugang, sa tuya man na Aramon, sa tuya pong alkalde, mga plano pa na gigiribuhon, ang mga aktibidad, mga proyekto, mga mayor na programa na gigiribuhon pa kan administrasyon ni Mayor Nelson Legacion ngunya na 2022. Ano ang mga prioridad para sa taon na ini in terms of economic rebooting, in terms of infrastructure, in terms of education, asin manlain-lain pang aspeto kan paggogobyerno digdi sa satuya pong syudad. Mga tugang, araw kan sabita ang satuya pong syudad puon sa aga Enero 9 sagkud Enero 15 i-escalate kan IATF, Interagency Task Force for Emerging and Infectious Diseases, na liwat sasakat na sa Alert Level 3, hali po sa Alert Level 2. Mahihiling tango niyan mga tugang ang trend sa Naga, talagang luminokso sa tuyang mga kaso. Urog na ngunyan mga tugang na igwabaganin bagong variant, ining Omicron variant. Immediately after the holiday season, nagpuon lang kita muna sa 2, then followed by 5, ngunyan, igwan na naman kita, kansuod igwa kitang 40 kaso kan COVID-19. Mga tugang, ini an mga tutukaron, ini an mga pag-uurlay-ulayan, nyato ngunyan. Ano ang mga lakdang kan gobyerno lokal, urog na po ngunyan na igwang arog kaning trending. At yan po, kaibahan ta sa tuyong alkalde para pag-urulayan ang mga lakdang na ini. Siring man, ayaw na mga tugang sa tuyong alkalde, tangarig pong matukar sa tuya si mga most probably pati si panundun po si mga guidelines na ipapautob sa Naga. Urog na po ngunya na escalated kita for Alert Level 3. And katakot man kayo ni mga tugang, pa si mga siguro mahiyapot taman ki Mayor Atchan, pa su ginigibong mga lakdang kang syudad regarding booster booster vaccination. Ngunyan kaya baga
garo pigpapahidali man iniyo dahil naguluwas sa mga pag-adal na ang Omicron variant. Garo nagmamaray ang satuya pong immunity pag ang satuya pong vaccine nag-booster kita, nagamit kita ng booster vaccine, yan po na naglalangkaw ang immunity kan sa tuya pong lawas pag may booster kaya papadouble time na ini kasi tuya pong alkalde, pinagpapadouble time na ini kang sa tuya pong Health Emergency Response Task Force nga rig masiguro na madugangan pa ang proteksyon, ang immunity, ang kakayahan niya itong mga taga-Naga na maglaban or hawa sa digi sa problema kang COVID-19. Mga tugang, yaon na po sa tuyong alkalde, tangarig pong tukaron, enot ang mga lakdang nagigiribuon kang syudad, katakod kaning pag-escalate sa tuya kang COVID-19 alert level system. Siring man mga tugang pag-urulay-ulayan po niya to, digi sa programa. Ano ang mga programa pa kang legasyon administration para sa Naga? Urog na po na yaon na kitang ngunyan baga sa kumbaga post-pandemic response. Aram ta po baga na may mga pag-adal ang Okta, may mga pag-adal na din na sabi nga ni kayan, baka ngayon ng Omicron ngaya, totoo nga dakul ang mga i-infect, pero ngaya it can be ngaya another way of ending the pandemic. So, mga tugang, as tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligason. Mayor, good morning po and welcome and thank you very much po sa pag-iba digi po sa Ang Naga Ngonian News. Good morning. Maray na pag-aagatabi sa imo Allen, asin sa gabos na nagdadalan sa programang An Naga Ngonian News. Ngunyan baga pizza 8, Mayor. pizza 8 na kan bulan na Enero. Asin tama-tama ining airing tapo ngunyan para sa duwang bagay. Number 1, ito na nga ni pong updates about COVID-19. Especially nakita ipinasairaron po kan gobyerno nasyonal, kan interagency task force under alert level 3. And syempre pandua, ano ba si pwedeng asahan kan mga Nagenyo sa tuyang administrasyon, bako lang pag-abot sa pandemic response, kundi pag-abot sa manlain-lain na programa asin proyekto na kaipuhan po kan sa tuyang syudad. So sa liwat po, maray na paggaga. Mayor, ang sa tuya pong IATF, siguro nahiling din ninda si trending tangunyan, so pagsakat talaga kang kaso. Although, pag giniling ta Mayor ang mga kaso tangunyan, based duman sa contact tracing report we're thankful na very kuwen man baga. Although dakul siya, pero ang severity of symptoms sa babaon. Ababaon talaga Allen. Kadaklan about substantial number close to 90% mild asymptomatic. Bibira man itong moderate nga ni. So, yan sarong bagay na dapat ipagpasalamat. Ako sa iling ko, epekto po yan kan mga inot na espuwerso kan sa tuyang gobyerno na makapagpabakuna nin mas dakol na tao. Kung mapupwede nga ni, gabos na kabali duman sa inaapod na vaccination coverage, magkabarakunahan po talaga. Dahil sa paagi kan bakuna, nagkakaiguan in some degree of protection kita. Totoo na bakong assurance na pag bakunado ka, dahil ka na tatamaan ng COVID-19. Pero malinaw na kung bakunado ka, mas makakasalbar ka sa malala na sitwasyon hanggang kagadanan. So, siyempre iyo po yan sa tuyang iniiwasan. Nagigiramduman ko, ugmahon po kita kanakaaging Disyembre dahil from December 18 up to January 1 for a period of 15 days, pirmi kitang zero.
And nabulagta na lang po, nagulat na lang po kita kan January 2, may 2 kaso, January 3, 2, January 4, 5, and then the following day, 24, 17, as in si pinaka-huri, 38 na may additional 2. 40. So 40. So talagang biglang dakula si numero kan nagpo-positibo sa COVID-19, and apparently ining trend na ini applicable bako lang sa Naga City, kundi siring man sa ibang lugar, even outside Naga, in Camarines Sur, aruman po kayan, sa ibang lugar sa Pilipinas, lalong-lalo na sa Metro Manila, na inotsinda na naarog ka ito si nangyari. In fact, Mayor, ang sa contact tracing itong sa 40 suudma, around 40% kan numero may travel history sa Manila 5 days, 6 days ago. Iyo yan ang pinagdududahan na number 1, Omicron na ini. Omicron variant. Remember about 2 weeks ago, may nagluwas na bareta, hale mismo sa Department of Health, telling us na igwa ng Omicron variant sa Bicol region, itong saro sa Bumbon, itong saro sa Tigaon. Ining mga nagpo-positive ngunyan, ang assumption Omicron siya. Mayo pang confirmation in huli ta inaabot nin sarong bulan ang genome sequencing. Pero it's really very safe to assume na Omicron variant na siya, and dapat gabos na action is supposed to be based on that assumption. Mayor, IATF pig escalate na kita to alert level 3. Ano po ang mga lalauman kan mga naganyo mga pagbabago? Comes probably by tomorrow. So this is effective tomorrow, January 9. Tayo po yan ang sabi kan interagency task force, which we are obliged to obey, to comply. Inuton ta itong entry sa mga establishmento. Ayo. Pag-abot sa paglaog sa mga establishmento, may mga minasunod na polisiya. Number 1, dapat 18 lang pataas ang tutugutan ta. Igwasin dang identification card to show that the person is 18 and above. Pandua, may vaccination card, or kung mayo kayan, si negative antigen or RT-PCR test result. Ngunyan baga, tigo obligata na magpabakuna ang gabos in order to ensure na mas dakul na tao ang nagsusunod kay ini, kinakaipuan may certain regulation na dapat ipatupad. Si Pantulo itong isalbar or QR code. Ta ini kaipuhan ta ini sa contact tracing. Itong vaccination card mapatunay na bakunado. Pero itong QR code for purposes of contact tracing. Ngunyan, si iba dyan na dain nagtutubod sa isalbar, o mabalik po kita sa isulat. Itong masurat sinda sa logbook, as in si establishment will be obliged to periodically report the same to us, to the city. So yan, itong pag-abot sa entry sa mga manlain-lain na establishmento, public and private, digdi po sa tuyang syudad. So, pagkaklaro po, Mayor, so 18 years old na lang ang pwede makalaog sa mga establishmento puon sa aga. So, maski si alert level 2 takay abaga, maski ang minor de edad kaibanan kang magurang na fully vaccinated, pwede. So, puon sa aga ay pwede. Puon sa aga, dahil na pwede itong below 18 na may kaibanan na magurang o guardian na fully vaccinated. Dapat gabos na malaog sa establishmento 18 and above, and then again bakunado and igwang isalbar QR code. May exemption ini, Mayor? Duman sa vaccination card kung igwang negative antigen or RT-PCR test result. Duman man sa isalbar, masurat plus itong needed details about the person dapat i-provide niya. Pero meron kung alba may emergency si tao, mapa-hospital, may emergency. Siyempre. Siyempre. For that purpose, for emergency purposes,
dahil ma-apply itong nasabi ng mga regulasyon. Okay. Mayor, may mga naghaharap po na sa tuya. In fact, digi sa tuya pong live is si Ali ki Avila San Andres Estefania naghahapot na siya. Igwa bang mga kaipuhan na requirements dahil alert level 3 na ang Naga? Kung hali ka sa luwas kang rehiyon, may kaipuhan na ba sindang i-comply, Mayor? Ayo po. Para duman sa mga maral og sa satuyang syudad, hali sa ibang region, halimbawa, Metro Manila, kapareho man po giraray, 18 years old, may proof na 18 years old, may identification card showing na 18 years old and above. So that's one. Number two, dapat fully vaccinated and therefore vaccination card ang kaipuhan po kayan. Para duman sa vaccinated, again, negative RT-PCR test result o kaya negative antigen test result taken within 48 hours from departure from the place of origin, halimbawa sa Metro Manila. So dapat itong dara-dara na negative antigen or negative RT-PCR test result was taken within 48 hours prior to departure. And then para duman sa mga asymptomatic or without symptoms as declared in the duly accomplished health declaration and contact tracing form, dapat may corresponding accomplishment po kayan. And then itong SPAS, travel permit. Garo Mayor, pigpapa-require kaya ini kan DILG. DILG ang may requirement kayan. So bako kita. Kung kita lang kuta, okay na sa tuya itong vaccination card, tapos 18 and above, and then negative antigen or RT-PCR test result. As early as 3 days ago, tabi Allen, nagsugo na kita kay Mr. Nonoy Reforzado na si gabos na inbound passengers iobliga na ni negative antigen or RT-PCR test result. Given nga ni itong report na kadakol sa nagpo-positibo, may hali sa Manila o kaya igwang history of travel from other places, particularly Metro Manila o kaya close contacts ninda. Sige. Yan. Mayor, may siyapot mo ni Dr. Pio. Doc, ang validity ni Doc ang RT-PCR antigen test 48 hours, Doc. Valid lang sa 48 hours from the date of test. So, iyo po sisimbag, Doc, duman sa question mo. Mayor, kang alert level 2, dakol ang pwedeng may dakol nagburokas na mga negosyo, ano. Pero alert level 3, Mayor, ano, may mga bawal na naman ba na mag-operate ngunyan comes sige. Starting tomorrow. Baad kay po ang tatabi, Allen, saro-saroon itong itong mga prohibited activities. Ano? Ini kaya si mga nagkairidot na kahaputan, especially in the light, kay itong kahagadan ka Department of Education ni Sir Manny de Guzman na i-endorse si pagkondusir ng face-to-face classes. Ang totoo po kaya nakapagpaluwas po ako endorsement na pwede niya akong itugot itong mga vaccinated. So that means secondary schools, si mga yaon sa high school pwede. Pero given si most recent development, data mo na itutugot ito. So basic education, meaning elementary and high school, mayo mo ng face-to-face classes, maliban na lang itong already or previously approved by IATF o kaya kan Office of the President. Pero I will urge the Division Office in the case of Panikwason Elementary School na pati ito i-reconsider po ninda. Ayo, tahirak man kan mga aki. Especially po, Mayor, garo may 5 kaso kita sa Panikwason. Iyo tabi. Oo. And then of course itong contact sports, tinugutan ta na ini. Basketball included. Sa ngunya dainamo na siya, maliban na lang itong ma-qualify as having been set up under the bubble type na ina-upload,
as provided for under relevant guidelines adopted by the IATF o kaya kan Games and Amusement Board as well as by the Philippine Sports Commission with the corresponding approval from us, from the local government of Naga. Itong fun fairs, ferias, and kid amusements industries such as playgrounds, playroom, and kiddie rides, dainamo na po yan under Alert Level 3. Siring man itong venues with live voice or wind instrument performers and audiences sa karaoke bars, clubs. Again, si pagbabawal ka ito, i-reimpose na po siya ngunyan given our situation. Ini daiman mayo magitang casino ano. Pero itong cockfighting and operation of cockpits, itinugot na yan under alert level 2, so stop mo na kita ngunyan. Di kay ba na dyan, Mayor, pati si mga bingo ano. Iyo kaibanan na po siya. Kaibanan na siya. So gatherings in residences with individuals not belonging to the same household, dainamo na yan. Dapat kung igwang event, gathering within the same household lang siya. So yan na muna ang itutugo. So Mayor, halimbawa baga, di may policy kita kunya ning 18 years old lang ang pwede maglaog sa establishment. Ano? So maliwas ngunyan, dahil mo na kita so may plano magpabunyag, dahil mo na sinda makakapabunyag. Pwede man, pero sinda-sinda lang. Sinda-sinda lang. Sinda-sinda lang. Okay. Now, may mga establishments na padagos na ituturugot si pag-operate po ninda, pero may limitation as to capacity. Ano yan? For indoor, 30% venue capacity. For fully vaccinated 18 years old and above individuals, 50% for outdoor venue capacity for at least partially vaccinated 18 years old and above individuals. Para duman sa on-site workers and employees and organizers of activities, dapat fully vaccinated po against COVID-19. And then of course, itong minimum public health so kung standards. alam mo, Mayor, ako malaog sa sarong establishmento, indoor, enclosed area, dapat ako 18 anyos, saka dapat ako fully vaccinated. Fully vaccinated. Sumakan ako, Mayor, sa laog, so fully vaccinated dapat Fully ako. vaccinated. Pero kung ako, Mayor, partially vaccinated lang, Pwede ka outside. outside ka. Outside. Itong outdoor venue. Al fresco. Al fresco, pwede po yan. Partially vaccinated, pwede ka. Basta itong indoor, dapat fully vaccinated. Okay. So, itong mga establishments, si dati na tinurugutan. Ang nabago man lang po itong pira ba si pwedeng maglaog, pira ba si pwedeng yaon sa lugar. Again, uliton ta lang, 30% for indoor, 50% for outdoor. So, ito may mga kakanan, Mayor, yaraon na dyan, ano, si mga Kabali na po dyan. Kabali na dyan. Kabali na So, dyan. yan, Mayor, although mga tugang ini pong panundo na ipapaluwas ni Alcalde will be posted later. Within the next few hours. Apo, usually posted. Ipapaluwas na ini Tabi Allen. Apo. Mayor, sa ibang Urulay, Mayor, may dugang lang pala nahapot. Dahil ba alert level 3 na kita, ma-lockdown ba ang Naga? Saro man yan sa kahapotan kan mag-meeting itong sa tuyan team. Dipisilo nagibuhon po yan ngunyan. Dahil maimponir nin lockdown. Ang mas kaipuhan pa pag-igtingon si implementasyon kan mga intervention measures ang magakapira kaya na napag-ulayan ta na. Likewise, igwa kitang instruction kan Miyerkules sa mga punong barangay na asigura ron na naghihiro itong Barangay Health Emergency Response Task Force. Lalong-lalo na si pag-monitor kan mga nagpupuli o kaya nagpuruli hali sa Metro Manila, hali sa ibang region, and si determination kung si isay si may mga symptoms
And si pag-report kayan for purposes of testing. Papaigtingon ta po giraray itong active case finding tanganing maaraman lalong-lalo na si may mga symptoms kung sino ba positibo sa COVID-19 ta kung iyo di mapugulan na si paglakop kayan. So mas other intervention measures, no lockdown of the city or any place unless kinakaipuhan in certain ini si household na ini ito bagang na ginigibot ka ito na house lockdown o kaya si saro Granular lockdown. And depende sa sitwasyon kung kinakaipuhan itong zonal, gigibuhon ta po siya. But for now, dae pa man. Pero nakahanda kita nagibuhon tabi yan alin. Iba. Mayor, sa ibang aspeto, labo-labo man ang COVID ngunyan, labo-labo sa yung vaccination. Pero nagahapot sa mga taga-Naga, gabusa lang ba COVID ang gigibuhon kang gobyerno lokal? Gabusa lang ba dyan nakaangla ang trabaho kang alkalde o ang trabaho kang gobyerno lokal? Kumusta ang mga proyekto, programa na kumbaga ma-insure man kan padagos na pagdalagan kan syudad ding Naga? Ano po, Mayor, ang mga plano kang especially now 2022, and paano ta, Mayor, imamantinir itong pagiging most competitive component city ano kang sa tuya pong syudad, given na ngunyan nagpapadagos din ang sa itong COVID response? Alin poon kan tuminama sa satuya o minabot ang COVID-19, si polisiya na i-enforce ta, i-implementar da inabago. Malinaw sa sakuya na dahil pwedeng puro lang kita COVID response, including vaccination. Kinakaipuhan na maipadagos si mga usual na ginigibo kan sa tuyang gobyerno lokal insofar as various programs and projects na kaipuhan ng gayo kan sa tuyang syudad. In other words, pagsasarabay sa bayon tayan. Takaya man. So, igwang mga personahe na naka-assign sa satuyang COVID response, igwaman mga personahe, mga empleyado, mga opisyales kan lokal na gobyerno kanaga na ang mayor na trabaho iyo si implementasyon kan manlain-lain na programa asin proyekto kan satuyang syudad. Sa madaling sabi, kung ano sinapo nanta kan magpuon kita sa satuyang administrasyon, ipapadagos ta po yan. So, this means in the area of education, si kinakaipuhan kan Department of Education, kan Schools Division, kan Naga, as agreed with Sir Manny D. Guzman and other DepEd officials, and as requested by them, gigibuhon ta. Included po dyan si pagpapatugdok. Igwa kitang nakaschedule na bidding for 2 school buildings. Ansaro dyan sa Central 2. Ang principal si Ma'am Juliet Corba. Sige na po pati ang follow-up kay ini. Pero duman po sa Santa Cruz National High School, mas lalo tang namatean, na-realisar si pangangaipo kan pagpapatugdok nin another school building, 2-story, 6 classroom. Dahil po duman sa ginibong first foundation anniversary kan Santa Cruz National High School, kung sa pig-emphasize po duman si siring na pangangaipo. As of now, ang enrollees po duman na sa 415, grade 7 and grade 8, 415. Ang expectation iyo na pagpuon kay ning school year 2022-2023, no less than 200 students si madadagdag
dyan sa numerong yan. Therefore, we are expecting around 620 more or less na estudyante dyan po sa Santa Cruz National High School. Ano ang sitwasyon ngunyan? Igwalang kita dyan, 8 classrooms. Dahil duman sa inot na ipinatugdok tang school building na 2-story, 8 classrooms building. Yang 8 classroom na yan, kulang na kulang yan. Ta itong 620, ang kaipuhan ta dyan na classroom nasa 15, around 15. So, kung igwana kitang 8 plus 6, 14 pa lang. Kung tutuuson, kulang pangani. Pero, ang kagayunan kay ini dahil igwa kitang Santa Cruz Multipurpose Evacuation Center na pwedeng makahipno sa pangangaipo kan Santa Cruz National High School. Especially kung halimbawa by August or September this year, magpuo na ang face-to-face classes. Kung tama si projection po kan sa tuyang mga health experts, si pag-aanalisa kan sitwasyon, nabaad nga ya ining Omicron, iyon na niyan paagi para matapos. Baad later on, ma-downgrade na lang ining pandemic into endemic. Oo. So, considering the most likely by August or September, pwede na ang face-to-face classes in all levels. Ini pagpapasiguro ta. Pero kung daiman yan magiging daiman masasayang si ipapatugdok. Apoy ra kayan. Kuya Magamer, igwang mga magkapira na ang tuyaw ka ini. Ano ta siging pagibong classroom ang syudad? Daiman niya mga face-to-face classes. Ano ngaya ang pangangaipo? Yan. May duwang may duwang rason na pwede akong banggiton para sabihon na medyo may kaliputan si siring na tuyaw. Number 1, no rin ka mapatugdok. No rin ka mapatugdok pag kaipuhan na. Pero pag kaipuhan na, di sain si mga estudyante. Di ba? Sain si makralase. So that's one. Number 2, kung magigirumduman po yung school building sa Santa Cruz National High School, nagamit na yan kan kasagsagan po kan Delta variant. And therefore, may pakinabang ining mga patrabaho ta, lalong-lalo na ining mga school building, nakatabang po ini sa satuyang COVID response. And arugman po kayan ang mangyayari. Kung maglala po ang sitwasyon, gagamiton ta po ang mga school buildings as our kung treatment, isolation, or quarantine facility. Sa Kamer, inaagyan kita pero yung bagyo eh. Kuya man yan, dagdugang na evacuation center. Evacuation center. Especially na ang design tangon yan, kan sa tuyang mga school buildings, kuya na siya, typhoon resilient. Si ginagamit ang gutter kayan, concrete na. Bako na itong dating, kuyan, yero, konkreto na. So may protection, si Atup, may protection si eskwelahan sa makusog na bagyo. So yan, si pagpapatugdok ng mga bagong eskwelahan, si pagpreparar sa mga pangangaipo kan manlain-lain kan gabos na mga public elementary and high school sa satuyang syudad, also as requested by the Department of Education. Pag-abot sa salud, sinadesisyon na pagpapatugdok nin bago, mas dakula asin modernong hospital. Pupo nanta na po ngunyan January 12. Tayo po bagayan si schedule kan sa tuyang groundbreaking. The same. Ang hapot ninda, dakulon niyang hospital sa Naga. May dakulaon niya yung BMC. Ano mangita mapatugdok pa ang sulod ng bagong hospital? Ang eksperyensya tatabi alin, nagsasabi, nakaipuhan sa tuyang Sadiring City Hospital para sa mga taga-Naga. Taang Bicol Medical Center, as the name connotes, bako man lang yan para sa Naga. Para man yan sa Camarines Sur, Camarines Norte, as in ibang probinsya kan Bicol Region. In fact, ang nakakapano po dyan, mas dakol itong hale sa ibang lugar. Lalong-lalo na po sa mga panahon na ini, may kaulay ako.
halos pano na naman ngayaan an hospital. O paano ngunyan kung halimbawa may dakulang problema na naman kita. So dapat handa po kita. Dapat handa po kita. Saka apwera kayan, hilingon man po ang sitwasyon kan sa tuyang City Hospital sa Peña, Francia. Makahirak na po. Bako lang makahirak sa satuyang syudad, kundi makahirak sa mga pasyente na yaon po dyan. Kadaklan po yaon sa pasilyo. Nagaharalat, daing gayong maakomodar. Mayong appropriate, mayong sufficienting area para po sa sainda. Na naturingan pa man kita na premier city, most competitive component city in the entire country. Pero ang sitwasyon po kan sa tuyang hospital, dahil nagsasabi na arog kita kayan. Samantalang itong ibang mga syudad na nagkadaraugta ay magagayon sa indang mga city hospitals. Sa hiling ko, napapanahon na, dapat nga ni kaito pa, na nagpatugdo kita nin mas dakula asin modernong city hospital. Aram ko po, naiintindihan kan mga taga-Naga, an arog ka ining pangangaipo, lalong-lalo na si naka-eksperyensya dyan po sa city hospital, and lalong-lalo na si mga pasyente na dinadara po dyan sa BMC na daing gayo na akomodar dahil kadakol po ang pasyente. Ito, ang kuyan bagay mayor, ang may nabasa nga ni ako ning sa rob post, ano man nga ya, takaipuhan, okay, sabi mo nga may BMC, dakulang nga bakit ang private hospital sa Naga? Anong nga takaipuhan pa kaya maglaag kaya ang syudad? Precisely, private hospitals po ito. Ang itinutugdok ta pong hospital, public hospital para sa mga Nagenyo, lalong-lalo na para sa mga nagtitirios. Itong mga nadidipisilan, sa paggasto kan pangangaipo medical nin huli po nga ni sa kasakitan sa pagbuhay. Kung kita igwa pong pagkaherak sa sainda, dapat na paghahandaan, dapat natatawan ang tapusinda nin marhay na serbisyo medical. And ang sarong paagi po kayan, mayor na paagi, si pagkakaigwata nin sa diritang city hospital na mas daradakula, mas maging konbinyente para sa satuyang mga pasyente na residente ka Naga. Mayor, ining bagong hospital mapuuna January 12. January 12. Mayor, this is your what? First term. First term. First term as mayor. Pira na mayor na eskwelahan, may bagong apat na eskwelahan. May apat na bagong eskwelahan, pero may 5 pa kitang itutugdok. May 5 pa kitang itutugdok. Ngunya na sa masunod. Sa masunod. Pwedeng daiyan matapos gabos, 5 po yan. Pero iungawahon ta kung kita nakaapat ngunyan, baad makatulo o 4 kita sa masunod na term. O di, ang matatada na lang sa last term, hopefully, 1 or 2. Pero ngunyan, Mayor, sarong city hospital ang ipapatugdok under your term. First term. Iyo po. And ang target completion kay ni kuyang kaya siya garo 600 days. 600 days ang kinakaipuhan para matapos so, po ini. Roughly 1.5 year. Roughly 1 year and garo 8 or 9 months. Oo. Pero ang promesa kan kontraktor per engineer kaning iyo na baad matapos in 15 months. 15 months. So mas harahalipot na panahon. May mga nadadaog kitang mga not necessarily tuyaw. Ang kuyaninda is komento. Garo ngaya ano ngaya ang drive ni Mayor Ligason? Garo ngaya hinihidali na maray ang mga proyekto. Ano nga ta, ngunya may 4 kang eskwelahan, ngunyan, in fact si mga patinampo, nagkaburukasan in 21 months. Ngunyan nagpara aspalto kita katong mga gurudol-gudol na tinampo, ngunyan may bagong hospital na tutugdok. Ano mayor ta, ano nga ta, first term pa lang halos nga pigbubulos na nga gabus ang mga programa. Ninhuli tabi Allen, tahaloy na siyang kaipuhan kan Naga. Haloy na siyang kaipuhan kan mga Nagenyo. Tawan ang takang example. Itong patinampo ta papunta sa La Presa, Liberty Village, sa San Rafael, Cararayan.
kahagadan po ito kan mga naka-star po duman 8 years, 9 years ago. Ninhuli po sa ang dati po nindang inaagihan, mas harayo, lubak-lubak, lalong-lalo na pag nag-uuran, malaboy. Ika man daw magparaagi dyan. Diba? Grabe po si kasakitan na inaagihan kan mga naka-star duman sa lugar na ito. Around 400 families anyaon duman. O kaya, hinanapan tanin solusyon si problema na itauta. May magayon na sindang agihan. Ini man po digdi sa City Science, Balatas Road. Haloy na bagang problema ang trafiko dyan sa may Magsaysay. Dyan sa may kanto kan Magsaysay going Balatas. Kadakol nagre-reklamo po dyan. O ini po ang solusyon. City Science, Balatas Road. Ang kagayunan kay ini, tabako lang siya solusyon para po dyan sa traffic sa Magsaysay Balatas, kundi kaipuhan man ini as access road para duman sa mga bagong facilities kan syudad, including New City Hospital. Si Balatas National High School, siring man itong Center for Safety and Resiliency. Si magiging headquarters kan PNP, Bureau of Fire, si opisina kan Public Safety Office, si Command Center, so yaon man din po dyan. So access road siya. And si evacuation center, Mayor? Si evacuation center, yaon man dyan. Na kung saan si gagastusun ta duman, libre sa Satuya, hali sa Pagcor. Apuera po kayan, malinaw sa sakuya na ining ginigibot ta sa Balatas, matao ini si magiging liabi para sa mga bagong opportunities sa kakaigwanin mga bagong negosyo. Asin aram taman na kung may mga bagong negosyo po dyan, ang gusto sabihin kayan, hanap buhay, trabaho. In fact, naipost ko na ini sa kuyang Facebook page, I think about 2 or 3 weeks ago, na igwang sarong dakulang negosyante, si nakaulay ko, nag-approach sa kuya. Ang sabi niya, Mayor, sasabayan ko yung development sa Balatas. Magtatayo ako ng negosyo. O di, marayan para sa satuyang syudad. Iyo man po talaga yan ang satuyang inaasahan. Lalong-lalo na kung nahihiling na si mga pigsasabitang mga facilities, including City Hospital, nagpupuo ng magtindog. Asin sisiguraduhon ta na mangyayari tabi ini, Allen. Mayor, just very quickly ang oras na po, dikit na lang. Mayor, may nahiling kitang dakulaon na pondo pigtagama mo duman sa garo pag-irahay, garo ito kan flood control duman sa Klupa Kalawag na makonekta pa siring duman San Felipe. Saro pa yan. Data pa lang na ibabareta, pero ang totoo kayan, si mga proyekto ta kaya, kasimbagan ini sa kahagadan kan tao, haloy na po bagang binabaha ang Klupa. Diba? So ano ang kahagadan ninda? Hanapan man nindo kami nin solusyon na mawara ang pagbaha po digdi. O kaya kung day man mawara, maibsan, mabawasan. So iyon na yan ang solusyon. Sa ibang mga lugar, si mga pagbaha man, ano si solusyon? Drainages. Kaya po baga kadakol kitang mga patrabaho, drainages. Kasimbagan, duman sa kahagadan, solusyon sa mga problema na inaatubang. Kabali si mga kadipisilan, asin kasakitan na nai-eksperyensya kan manlain-lain na komunidad digdi po sa satuyang syudad. So ining proyekto ta po pinag-isipan po ini. Pero dailan po kita napundo sa pag-isip. Yaon na kita sa implementasyon. Mayor, dakulon mga proyekto. And of course, aram ta day man yan kaya kang gobyerno sana. Day man yan kaya kang gobyerno lokal sana. Under your first term, nahiling ako mismo nahiling ta roughly mga 400 million ng propiedad ang baka nga nilampas na ang ipigdunar. This is not bought by the city. Dahil ipigbakal kang syudad, dahil ipigprocure kang syudad. Pigdunar ini. Ang hapot mayor nga ka mga taga-Naga, how come na pwede man pala ngayang ihagad sa panahon ngunyan? Ano tada nga kagiribo ka ito? Ano nga ang sekreto ngayon ni Mayor? Kaya nahahagad ngayon sa
Pribadong mga may sektor. sadiri. Ay. Ako sa iling ko, tabi alin, duwang bagay. Tamang pakikipag-ulay sa mga may sadiri kan daga, asin pandua, maiparealisar sa inda na sindaman mabinipisyo sa paagi kan donasyon nindaga. O halimbawa na lang, ining patinamputa po digdi sa may City Science Balatas Road. Dakulang party po kayan, donasyon. Pangaranan ko po si Sir Aping Oliban. 20 meters wide bagayan, magiging 4 lanes po yan. So, kan kaulayon ta po si Sir Aping Oliban, pareho man kan pakikipag-ulay ta kan mga landowners duman sa ginigibong Almeda, Mabulo, Bypass Road. Sinsirong pakikipag-ulay and syempre, si pagparealisar sa inda na pag-igwanang tinampo, mabinipisyo sinda dahil malangkaw si presyo kandaga. And naintindihan po ninda. Kaya nagtugot na idonar si partikan sa indang daga. O hilingan mo nga dyan sa may City Science Balatas Road. Si Sir Aping Oliban, kasabay kan ginigibong patinamputa, nagpapakudal na. Kandaga na pagsasadiri niya. Di ba? Minus itong pigdonar niya. So, iyo man po yan. Si total donation ta as of last year, nasa 6.7 hectares with corresponding market value of 314 million pesos. Pero dahil dyan natatapos si magiging donasyon sa satuyang syudad. Ninulita, igwa pa kitang ibang mga landowners na kaulay asin nagsabi na idodonar ninda si kaipuhan na daga kan satuyang syudad para sa iba pang mga proyekto. Kaya madagdag patabi ini Allen, baad nga na itong nabanggitan mong corresponding amount, baad sobra pa kayan, probably within the year, ma-secure to na si additional donation. Mayor, sa mga taga-spillway, nagpaparaharapot. Sa ito bagay dyan sa may taga-Doña Clara, haluyo na ngayon patiнаmpong paduman ngaya sa St. Clair. St. Clair. Ano ngayang plano nindigdiyo sa lugar na iniyo? Sige. Inaayos na kayan itong donasyon ha. Donasyon na naman. Donasyon na naman po yan indaga na magiging road right of way. Hali digdi sa may kanto kan Julian Militon Elementary School, madiretso na duman sa may St. Clair. So yan man, 2 lanes ang plano ta po dyan. Sa gilid ka itong creek, may creek duman. So sa hiling ko, mas madali ini, magiging conveniente po ini para sa mga taga St. Clair. Dati, ang Urulay dyan, iyon igwada ang ipinadarang surat pa, ito pa, haloy na. Nakahanda na ipabakal kan may sarili si daga tanganing gibuho na tinampo as access road going to St. Clair. Pero matapos na makaulay ta, nag-express ning readiness si may sadiri kan daga na idonar itong road lot na ito, magiging road lot para sa Naga. So igwa na akong instruction kay Engineer Rolly Campillos na ayuso na si magkakanigong papeles including itong segregation, and then i-prepare na si technical description, si deed of donation, tanganing makasecure na kita nin authority, and then mapirmahan na ito and maratify kan sanggo ni ang panlunsod. Once ma-secure ta si donation, papatrabaho ta po ito. So kadakol na siring tabi Allen, ang kaipuhan lang makaulay si may sadiri kan daga, sinsirong pagkikipag-ulay, asin maipamati sa inda na pag naidonar ninda yan, bako lang matatabangan man din sinda, ninhuli sa benepisyo ka ito nadara, kundi siring man matatabangan ninda ang syudad Naga. So mahihiling tadigdisi sa indang kindness and benevolence, asin kadakol kaya na nagruruluwas sa irarom kan sa tuyang administrasyon. Mayor, hapot ni Bobby Largosa, may plano na bakit na Mayor sa vaccination sa 5 to 11 years old? Itinugot na yan kan Department of Health, alagad si detalye, daipa, kuno arin po si pagpuon kayan, uurulayan pa. Ang mas importante po ngunyan, matapos itong vaccination para duman sa age group na daipa na nagkakabarakunahan. And para man duman sa eligible na, si pwede nang ma-boost, magkaigwanin booster shot
na mabakunahan na sinda. Itong 5 to 11, masunod na po yan. Mayor, sabi ni Joe Vizcaya, congratulations to your achievement and to LGU Naga. In 3 years term, nagibo mo tulos ang pagbabago sa Naga kahit dakol na basher and nega ng mga tao pero kanahiling si kagayunan sa Naga. Sige pa picture. Iyo po. Ang natatandaan ko, kabali dyan sa pigpaparabati ko itong patrabaho ta sa Plaza Rizal. Anday ko nga ni maintindihan duman, kan inot sa Batikos, aram ko man na sa iba kalaban sa politika. Number 1, si Kwarta bako man sa tuya, libre sa tuya, na nahagad ta lang ano. And si Pandua, kaipuhan talaga sa kasentruhan Kanaga. And ngunyan, natapos na po siya o halos tapos na ta, igwa pang parte kan patrabaho na ongoing pa. Pero itong sa may Plaza Rizal, halos tapos na siya na nagagamit na, binuksan ta na. Kada ko na si naga-appreciate, 'di ba? So, para sa kuya, sige lang. Padagos na lang si mga projects na ma-implementar and ultimately marirealisar, ay kaipuhan pala, ay magayon pala. Asin ako naugma na mas dakol na tao ngunyan, in fact igwang minsan may nag-PPM sa sakuya, minsan may mababasa po akong comment sa sakuyang post, may admission na kaninot ngaya kabali ngaya ako sa mga bashers. Pero nahiling ko ngayon na marhay ang ginigibo asin kaipuhan Kanaga, yaon na ngaya sa imuan sakuyang suporta. So sana ma-realisar po na ang mas importante bako po si sinasabi kan iba, lalong-lalo na si kalaban sa politika. Ang sakuyang pakiulay, magdesisyon base sa kung ano ang ginigibo ni Mayor Son Ligasyon, asin kan sa iyang mga pag-iriba. Mayor, hapot ni Saira Balo, mautang kita ni maski 2 minutes lang duman sa ibang programa. Curfew hours, Mayor? Igwang pagbabago? Curfew hours? Sa ngunyan, mayo pa po. Kung kinakaipuan, mapaluwas po kita. Apo. Mayor, kuya na kita sa panahon, sa oras, mensahe, Mayor, sa mga taga-Naga. Insofar as COVID response, sinahagad ko po ang padagos na pakikipag-kooperar, partisipasyon, including vaccination. Hindi po si panahon na dain na dapat makipagtagasan pa. Malinaw man po baga si darang karahayan kan pagbabakuna. Yaon po permi ang lokal na gobyerno Kanaga asin andam na atubangon ano man naangat na sa tuya pong inaagihan sa tabang po nindo malalampasan ta po ini. Pag-abot po sa ibang mga programa asin proyekto kan sa tuyang administrasyon, ang kaipuhan lang po maipadagos. Nahiling man na po baganindo. Si karahayang dara kan mandain-lain na proyekto, ini po pati ining mga proyektong ini bako lang po itong pang city level na inaapod igwang mga pangangaipo, mga request and mga barangay officials kaipuhan po sa indang kanya-kanyang komunidad, kanya-kanyang barangay na itinatao po kan sa indong lingkod, itinatao po kan Team Naga. Asin mapadagos po ang arog kaining sistema, ang sa kuya lang pong kahagadan, pakiulay, tawanan pa po nindo, nindagdag na panahon si Mayor Ligasyon. Yan mga tugang, ang sa tuya pong pakikipag-ulay, sa tuya pong alkalde, sa mga masunod pong mga episodes sa tuya pong Urulay Banwaan, makakaibahan ta pa po siya, tangarig itao pa ang mga detalye katong mga masunod pang programa. Nahiling ko ng mga tugang silistahan ka mga proyektong igiribuhon for 2022. Tatawanan niya ng kalinawan ni Mayor Nelson Ligasyon sa mga maabot ta pang programa digdi sa Urulay Banwaan. Mga tugang, sa ngaran po kan sa mga pag-iriba digdi sa City Events Protocol and Public Information Office, sa ngaran po ni Vice Mayor Nene Di Asis na nakaantabay man sa tuya, saka si Councilor Sani Ranyola na nagdadalan man, asin sa mga pag-iribang department heads kang City Hall. Mabalos po sa indong pag-antabay. Ini po ang sa inyong lingkod, Alan Rayondaga.
Urulay, Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hale sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. An Naga Ngonian. An Naga Ngonian. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10 nin aga. An Naga Ngonian. An Naga Ngonian.